Ne èlé ŋku ɖe yevuwo ƒe dɔléle ŋu, ne wolé ŋku ɖe yevuwo ƒe dɔlélewo ƒe ŋkɔ ŋua, ne wonye ame ɖe xe wolé dɔ kemi wokpɔ kra anɔ feeling be nuka ya ka lé dɔ kemi tɔŋgbe. Eh? Ne lé ŋku ɖe yevuwo ƒe dɔlélewo ƒe ŋkɔ abe malaria, wonya sena malaria, gonorrhea, bilharzia, syphilis, kple wonya le sesea. Ta ne wòzu be wonye ame ɖe kra wòlé hernia kpɔ kra ne wode na wòe ɖe voɖoɖo nyui ma. Ne wole dzia ka ɖo ŋku dzi be ah hernia le missing be yaka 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 lé dɔ kemi malaria. Vɔ ne wova mía mía gbɔ le Volta region le míaƒe dɔlélewo ƒe ŋkɔ le Volta region ne wonye ame ɖe xe wòlé dɔ le Volta region kpɔ ye wòse ŋkɔ tete kra la ne wòxa ya maka lɔ be dɔ kemi ne ka lé ne ka yaka lé dɔ kemi gbeɖe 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 kaka ase dɔléle ƒe ŋkɔ be manye ɖikanakui akloloe Enye ŋɔ nye mi vi ɖe kpe ɖe ŋu. Se be nu ka abi le dɔme nɛ ma. Se me ɖa ɖe good.